Manera tabata su kustumber. Lukas 4, 16 te 30. Lesa tambe Isaías 6, 1, 1 i 2. I el a bini Nazaret, kaminda el a lanta komo mucha, i manera tabata su kustumber el a bai den snoa riba dia di sabat, i el a lanta para pa lesa. I nan a dun'é e buki di profeta Isaías. El a habri e buki i a haña e lugá kaminda tabata pará skirbí, E spiritu di Señor ta riba mi, pasobra El a ungí mi pa mi prediká evangelio na e pobernan. El a manda mi pa proklamá libertat na e prezunan i restorashon di bista na e siegunan, pa duna libertat na esnan ku ta wòrdu oprimí, pa proklamá e aña agradabel di Señor. El a sera e buki i a duna esaki bèk na e sirbidó i a sinta. Bista di tur den snoa tabata fihá riba dje, i el a kuminsá bisa nan, Awe e Skritura aki a keda kumplí boso dilanti. I tur tabata duna bon testimonio di dje i tabata keda strañá di e palabranan agradabel ku tabata sali for di su boka. I nan tabata puntra, No ta yu di Hosé esaki ta? I el a bisa nan, Sin duda boso lo sita e proverbio aki pa mi, Dòkter, kura bo mes. Tur kos ku nos ta tende ku a wòrdu hasí na Kaparnaum, hasi nan aki den bo mes stat. I el a bisa, Di bèrdat mi ta bisa boso, ningun profeta no ta wòrdu aseptá den su mes stat. Ma di bèrdat mi ta bisa boso, tabata tin hopi biuda na Israel den e dianan di Elias, tempu ku shelu tabata será tres aña i seis luna, tempu ku a bini un hamber pisá den henter e tera, i tòg Elias no a wòrdu mandá serka ningun di nan, sino solamente na Sarepta, na tera di Sidon, serka un muhé biuda. I tabata tin hopi leproso na Israel den tempu di profeta Elisa, i ningun di nan no a wòrdu hasi limpi, sino solamente Naham di Siria. I tur ku tabata den snoa a yena ku furia ora nan a tende e kosnan aki, i nan a lanta i a sak'é for di e stat i hib'é na rand di e seru riba kual nan stat tabata traha, pa tir'é abou for di e baranka steil. Ma el a pasa meimei di nan i sigui su kaminda. Manera tabata su kustumber, e a bai den snoa riba dia di sabat, Lukas kuater dieseis. Esaki ta un bon teksto atventista. Mayoria di nos ta us'é den kampañanan evangelístiko òf den estudionan di Beibel pa por enfatisá e punto ku tabata praktiká di Hesus pa warda e sabat. Snoanan tabata hunga un funshon krusial den bida religioso hudiu. Durante di eksilio, ora ku e tèmpel ya no tabata eksistí mas, snoanan a wòrdu konstruí pa adorashon i pa edukashon di muchanan yòn. Un snoa por a wòrdu konstruí kaminda ku tabatin por lo ménos dies famia hudiu. Kresiendo na Nazaret, Hesus a sigui e kustumber di bai snoa kada sabat, i awor riba su promé biaha bèk pa su siudat, kaminda ku e a lanta komo mucha, e tabata wòrdu hañá riba sabat den snoa. Lesa Marko un 21, seis 20, Lukas kuater, dieseis te 30, seis, seis te 11, 13, dies te 16, 14, un te sinku. I nan a yega na Kapernaum, i mes ora riba dia di sabat el a bai den snoa i a kuminsá siña e hendenan. I ora a bira sabat, el a kuminsá siña e hendenan den snoa. I hopi hende ku a tend'é a keda asombrá, i nan a puntra, For di unda e hòmber aki a saka e kosnan aki? I ta ki sabiduria esaki ta ku a wòrdu duná na dje? I ta ki milagernan esaki ta ku su mannan ta hasi? I nan a dun'é e buki di profeta Isaías. I el a habri e buki i a haña lugá kaminda tabata pará skirbí, E spiritu di Señor ta riba mi, pasobra el a ungí mi pa mi prediká evangelio na e pobernan, el a manda mi pa proklamá libertat na e prezunan, restorashon di bista na e siegunan. pa duna libertat na esnan ku ta wòrdu oprimí, pa proklamá e aña agradabel di Señor. I awor a sosodé ku riba dia di sabat e tabata pasando dor di e kunukunan di meishi, i su disipelnan tabata kita e tapushi di meishinan, frega nan den nan man i kome nan. Ma algun di e fariseonan a bisa, Pakiko boso ta hasi loke lei no ta permití pa boso hasi riba dia di sabat? I kontestando nan Hesus a bisa, Ni lesa boso no a lesa loke David a hasi ora ku esnan ku tabata huntu kuné a haña hamber, kon el a bai den kas di Dios i a kohe e pan konsagrá kome, loke lei no ta permití pa ningun hende kome, sino solamente e saserdotenan, i a duna esakinan na esnan ku tabata huntu kuné? E tabata bisa nan, E Yu di hende ta Señor di sabat. I a sosodé riba un dia di sabat ku el a bai den snoa i tabata siña e hendenan, i einan tabatin hòmber kende su man drechi tabata seku. I e eskribanan i e fariseonan tabata ten'é bon na bista pa wak si e tabata kura riba dia di sabat, pa nan por a haña motibu pa akus'é. E tabata siña riba dia di sabat den un di e snoanan, i mira, tabata tin un muhé ku pa diesocho aña tabata tin un spiritu di malesa, i e tabata tur doblá, i ningun manera no por a stret su kurpa. I Hesus a mir'é, i el a yam'é serka dje, i a bis'é, Muhé, bo ke ta liber di bo malesa? El a pone su man riba dje, i mes ora su kurpa a bira stret atrobe, i el a kuminsá glorifiká Dios. I e ofisialnan di snoa, indigná pasobra Hesus a kura hende riba dia di sabat, a kuminsá bisa e multitut, Tin seis dia ku hende mester traha, bin anto riba e dia ei pa wòrdu kurá i no riba dia di sabat. Ma Señor a kontest'é i a bisa, Boso, hipokritnan, kada un di boso no ta lòs su bué òf su buriku for di pesebre i hib'é pa bebe awa riba dia di sabat? I e muhé aki, siendo un yu di Abraham, kende Satanas tabata tene mará diesocho aña, e no mester a wòrdu librá for di e kadena aki riba dia di sabat? I a sosodé ku ora el a bai den kas di un di e lidernan di e fariseonan riba dia di sabat pa kome pan, nan tabata ten'é bon na bista, i mira, dilanti di dje tabatin un hòmber ku tabata sufri di dewater. I Hesus a kontestá i a papia ku e ekspertonan di lei i e fariseonan, bisando, Lei ta permití pa kura riba dia di sabat, sí òf nò? Ma nan a keda ketu. I el a koh'é tene i a kur'é i a mand'é bai. I el a bisa nan, Kual di boso, si su yu òf su bué kai den pos, lo no sak'é mes ora riba dia di sabat? Kiko e tekstonan aki ta siña nos over di Hesus i e Sabat? Miéntras ku bo ta lesa nan, puntra bo mes na unda si tin bo por haña indikashonnan ku Hesus tabata sea aboliendo nos obligashon pa warda e Sabat òf indikando un otro dia pa remplas'é, manera tabata su kustumber. Lukas kuater, dieseis. I el a bini Nazaret, kaminda el a lanta komo mucha, i manera tabata su kustumber el a bai den snoa riba dia di sabat, i el a lanta para pa lesa. Solamente Lukas ta usa e frase aki. Den Lukas kuater dieseis, ora ku Hesus a asistí na e snoa na Nazaret, i den Lukas bintidos, 39, I el a sali bai Seru di Oleifi, manera tabata su kustumber, i e disipelnan tambe tabata siguié. Miéntras ku e krus tabata bini mas serka, Hesus a bai manera tabata su kustumber na e Seru di Oleifi. Ámbos biaha e kustumber tabatin di hasi ku adorashon i orashon. Dikon nos mester hasié nos kustumber pa bai iglesia riba sabat, manera Hesus tabata bai snoa riba sabat? Promé, Dios t'ei tur kaminda. E por ta adorá tur kaminda, pero tin algu spesial over di bini huntu den un lugá di kustumber riba e dia apuntá na kreashon i komandá den su lei moral. Segundo. E ta proveé un oportunidat públiko pa afirmá ku Dios ta nos Kreador i Redentor. Finalmente, e ta duna oportunidat pa e miembronan topa i kompartí ku otro goso i preokupashonnan. Esnan ku ta akusá nos di legalismo òf di ta den sklabitut pasobra nos ta warda e Sabat, opviamente a pasa por alto e gran bendishon ku Sabat por trese. Kua ta e formanan ku bo a eksperensiá kon wardamentu di Sabat por hasi bo sinti bo mes liber?